Touzour en plezir pour raport lo bann size spor. Bonswar e mon swet ou labyenveni. Bann size nasyonal, IPC, Komite Paralenpik Enternasyonal in konmans en kour 3 zour pour bann leaders lokal depi ozordi. An tou, i annan en ventenn pei Lafrik ki pe partisip dan sa bann kour organize par IPC. Sa i form parti en proze apele Sports for Mobility. Se ozordi bomaten kot swimming pool Roche Caiman ki sa kour ti ofisyelman ouver avek serten mo lankourazman sorti kot Chairman Paralympic Seychelles, Alan Gilly. Sa ti dan prezans bann leaders ek lantrener Paralympic, ensi byen ki reprezantan Minister Spor ek Lazenes ek Konsey Nasyonal pour Spor. I'm representing the International Paralympic Committee, and this is part of a project called Sport for Mobility, which is funded by the Toyota Foundation on a global basis. So all over the world in the different regions, so continental regions, the countries can apply for this Sport for Mobility funding, which is a 2-year funding cycle aimed at taking your local conditions into account and building a project plan to develop sport for persons with a disability on an integrated basis in your communities to start the journey on Paralympic sport. I bon note ki sa kour Leaders Paralympic pou al pour 3 zour e IPC, Komite Enternasyonal Paralympic, ki'n organize, e sa i form parti en proze apele Sports for Mobility, en progranm ki ti lanse an 2025 e son bi i pour ranforsi partisipasyon bann atlet, kapasite bann leaders, e sa i osi enkli bann grants pour lekipman ek aksesibilite. And there are 20 African nations who are in this process currently, so Seychelles is one of them. And that is, we're delivering a local leaders course, which gives you the opportunity to share knowledge, and from the IPC side to get a clear understanding of the operational model and the execution of Paralympic sport on the island. The National Paralympic Committee of the Seychelles and myself to devise an action plan for a 2-year period as well as a budget. So the local leaders course is to get a clear understanding, put a framework in place, and learn from each other. We're sharing knowledge from other nations where we're finding hopefully some solutions. And then from there, over the next 6 weeks, we will build that action plan, make that application, and hope for getting that funding in place, 'cause funding is a really an important part to be able to deliver sport in the communities. How substantial is the funding that IPC will be giving to Seychelles? So that depends on the action plan, and so that's the process that we're in at the moment. So I would be able to give you a better answer after the 3 days, but in principle, there are two funding pots. One is for the project itself, as well as equipment for practicing sport for persons with a disability in your regional programs. Sa linisyativ i osi parti lenpak ki IPC i le kree avek en pli gran stratezi kot zot oule ogmant partisipasyon ek enklizyon. Alafen sa kour, bann leaders in devret sorti avek bokou plis bagaz. Nou ti fer enn 3 an pase, sa i dezyenm pour nou kapab ganny funding. Sa i bann proze ki IPC i inisye lo kote Lafrik pour ed bann pti pei li menm pour kapab devlope lo kote para sport itself. The leaders, pour nou executive members, nou annan bann specialist coach, teachers osi, pour zot kapab annan sa bagaz, labaz, pour zot kapab annan en bon fondasyon pour nou ed bann para athletes osi. So, i plis lo nivo leaders, lo kote pour nou kapab ganny striktir li menm. E ki nou'n fini sa 3 zour, i pou ongoing pour 2 an, ki nou menm nou bezwen annan action plan. E dan nou action plan, nou pou mete ki nou bann priyorite ki nou vreman bezwen Sesel konman en pti pei ki pou ed nou lo kote sport li menm. Ler mon pe dir kote sport li menm, lo lenfrastriktir, lo kote improve lo atlet li menm, lekipman, sa i en pe bann keksoz ki nou pe targete lo kote avek IPC, when it comes to sa progranm. An zeneral, sa proze Sport for Mobility, son bann laspe prensipal i osi kouver bann grant, sipor atlet ek leaders, bann resers klasifye e osi target devlopman ek rezilta. Zis lannen pase, lo nivo mondyal, 131 pei manm in benefisye avek sa progranm. I montre ou pour dir ki bann federasyon, zot pou bezwen pran kont pour zot upgrade tout bann staff. E sa, mon kapab dir komite avek Parasport, menm zot vreman annan sa lanvi pour avans devan dan sport. E parey ozordi ou pou vwar IPC pe fund antyerman sa course, e byensir lasistans fasilite i ganny donnen avek gouvernman. E mon kapab dir pour dir Parasport Sesel, gouvernman pe get li, OK, pour kapab fer li avans devan. E nou pou realize pour dir zot osi konmela dan zwe, zot annan zot bidze en pe separe ki zot kapab vreman administre zot lekor. E pour pran kont pour dir Para pou dan Lafrankofoni, i dan Zwe de Zil, e li menm li mon kapab dir bann anti-sport, ou pou rewar li ankor dan African Games. Alors pour zot, si zot pe upgrade zot bann official, e i enn parmi bann premye federasyon pe viz ver sa fason, e ou pou vwar, letan ou pou swiv sa 3 zour course, ki kantite ki zot pou aprann pour kapab delivre zot bann atlet. Pour Paralympic Seychelles, plis ki zot reste aktiv, sa i vedir plis vizibilite devan lorganizasyon enternasyonal ki an retour a kontinyen kapab anmenn plis sipor pour sa lorganizasyon. Christian Sultan i nouvo chairman Lasosyasyon Netball Sesel. I ranplas Dorothy Isidore e pou deservi en manda 2 an. Sultan i santi ki annan mank sirtou dan fasilite e se sa enn bann defi ki anpes netball evolye. I annan lide desantraliz sa sport pour ki i vin pli pros avek lakominote. Dan netball, enn parmi bokou ki'n atase avek sa sport depi zenn, Christian Sultan i anvoy en lot depa devan pour sorti konman vice chairman Lasosyasyon Netball pour pran pozisyon chairman. I koz ek nou lo son parkour, parski pour li sa ti konmans depi byen boner. Mon le remersi Miss Dorothy Isidore, ki'n dan sa pos tou sa letan, e mon'n travay ek li konman en asistan, mon ti vice chairman. Nou'n fer sa pandan 6 an konsekitif, 2 an, 2 an, e mon'n aprann en kantite avek li. Dan primer, mon ti konmans practice, mon ti annan teacher ti apel Jackson Pillay, la ki mon ti konmans netball, e la ki mon ti annan sa lentere pour mon zwenn netball. Letan mon'n fini, mon'n zwenn netball dan primer, apre mon'n konmans dan segonder, mon'n ale koumsa, ziska ler mon'n zwenn bann tim dan distrik. La, i dan en pozisyon ki kapab enpoz son lekor pour esey fer keksoz marse, kot evidaman pli gro lobstak Sesel, se en landrwa pour zwe apropriye e standar, e osi en landrwa pour deservi netball dan diferan fason osi. Premye difikilte ki nou annan, nou annan nou ta lekipman ki nou annan, nou'n rode depi tou sa letan nou ti dan netball, nou napa en landrwa pour nou mete. Nou'n sey fer meeting avek the new minister ki'n vini, nou ankor still pe espere pour nou ganny en landrwa pour nou kapab met nou bann lekipman. Be akoz ni en landrwa meeting nou napa. Mon pe gete, depi zour netball i egziste, nou napa en landrwa pour fer nou meeting. Nou annan en court ki i pa sa nivo ki nou le. Netball i le avanse. Resours ki napa. Eski zot annan plan desantraliz li en pe plis, en pe plis dan distrik? Mon fek koz avek mon bann manm, dimoun lo komite, nou bezwen fer en survey. Sa survey nou pou al dan distrik, nou pou gete bann court ki'n ganny demarke, ki'n met netball lo la, pour nou kapab desantraliz en pe. Nou pa kapab touzour vin anvil. Si Anse Royale i annan, annou zwe Anse Royale. I annan bokou bann enstitisyon touristik Sesel. Eski i enn dan zot plan pour zot esey aprose pour kekfwa anmenn netball en pe plis dan bann fairs, ki zot kapab fer bann pti fairs, bann pti lafet? I pa defann nou, fodre nou annan tim. La pour le moman nou annan nou senk tim. Nou ti annan kat, la nou'n ganny ankor enn, i fer senk. Nou pe, apre nou rod ankor enn, Anse Boileau pe vin avek de tim. Fodre espere i vini, akoz in mansyonn mwan pour dir i pe vin avek. Si i annan bann keksoz parey tournament i envite, napa problenm, nou join. Akoz netball osi i en zwe ki tou madanm i kapab zwe. Ler nou gete bann lekol lo zil, zot fer sitan byen dan bann tournwa, dan diferan sport Sesel, laplipar letan marmay lo zil ki pe shine. E ki zot plan pour marmay lo zil? Nou plan, vi ki nou'n fer nou komite, i annan en reprezantan lo zil, la pour le moman nou'n met en Chantal Jani, li ki pou pran sa responsabilite lo zil, akoz lo zil letan nou fer nou tournament. Tou kou nou fer li milye Novanm, nou fer li Baie Ste Anne. Nou war marmay lo zil i vreman vin partisipe. Be mon krwar pour dir nou bezwen join sa bann marmay osi lo zil. Pa bliye Praslin, Praslin annan very good team. Wi, i difisil, parey nouvo chairman i dir, e vi ki tou sa ki pe apiy sa sport pour anpes li koule, pour reste alaflot i bann volonter, e se lanmour ki kit zot la. Larzan e sponsor i en pilye, kot la i koz ek nou en pe lo la, e osi ki son plan pour bann lekip lo zil. Larzan pour lemoman nou pankor gannyen, me selman si nou ganny li sa larzan egzakteman, nou ganny zis 25 000 roupi par quarter, nou servi. Me si nou ganny en pe sponsor, i pli bon pour nou. La mon sey demann en sponsor pour nou kapab ganny en laptop. Mon pe dir sa lenstitisyon in dir mwan ekrir en let. Mon krwar mon pou gannyen. Nou bezwen keksoz pour nou fer. Nou pa kapab fer keksoz deor. Si nou annan en lofis, nou annan en ekipman, nou bezwen move. Akoz sa pti larzan ki nou gannyen, 25 000 roupi, napa nanryen pour nou aste. Me selman mon pe eksplik ou, dan sa 6 an ki nou'n ladan ansanm avek Miss Dorothy, tou tim ozordi i annan uniform. Nou'n aste, nou'n donn zot. Konpran? Zot pa kapab dir nou pa vin zwe, nou napa uniform. Nou'n donn zot tou lekipman. I zis ki i annan konstrent dan semen. Zis avan nou terminen, i ti koz ek nou lo son pli gro rev pour netball Sesel. Mon anvi annan national team, en? Mon anvi. Whatever, i pa lo sa standar, me selman annou met enn. Konpran? Prezan mon ti a kontan pour dir NSC ed nou. Donn nou en court ki favorab an vil, ki nou kapab zwe. Akoz nou court i deza, i outdoor. En, i very difficult konmsi. Donn nou en bon lekipman, en bon keksoz, zot a war devlopman netball dan Sesel. Mon pa blanm personn, me selman annou, lavi i kontinyen, donn nou en bon lekipman. E vwala, nou swet Madanm Sultan tou de bon dan son parkour pour li fer avanse netball. Dan foutbol, Bosco e Tigers i draw 1 lo 1 yer dan zot match ki ti deroule Stad Linite. Sa i fer ki Bosco i termin sa sezon dan setyenm pozisyon avek 20 pwen, tandis ki Tigers i senkyenm, me i reste li en match pour zwe. Tigers i annan 29 pwen. Lekip sorti Pointe Larue, Bosco, ti antre dan sa rankont avek en lobzektif pour ranport en 3 pwen dan zot dernyen match lig. Tigers an oranz, li osi son bi en 3 pwen pour li kapab fini dan meyer kat lo latab lig. Se lekip Tigers ki ti konmans sa rankont pli for. Dan 3yenm minit, Malgas Andriamanimi i ganny en sans 1 kont 1 ek keeper Gerald Tirant, Tirant i fer en bon parad. Tigers ti reste konsistan pour kree latak zis parey dan 6yenm minit zwe lo cross Ramio Meme, me Ivanio Anet pour zis gat sa zoli sans. 20 minit, sa ti'n kapab en sans pour Tigers ouver skor atraver en pas par Malgas Andria, me Fidiolo Moustache i met son shot lwen ek target. 2 minit apre, Bosco ou a krwar ti'n konmans antre dan game, kot zot esey zot premye latak par Malgas Felestrin, ki shoot deor kare, keeper Bastia Edith i nabou met anba kontrol. Apre sa ta sans manke, Bosco pou pini zot dan 25yenm minit atraver en corner byen flote par Darien Jean ki trouv byen pour latet Elfoni e pran lavans 1 gol lo 0. Skor premye lanmwatye ti termin 1-0 dan faver lekip Bosco. Dezyenm lanmwatye, lekip Tigers menm ki konmans pli for pour rod sa gol egalizasyon. 46yenm minit, Kim Chang i penetre dan kare penalti, me i pou ganny met ater par Rahim Henry dan plas refri donn en penalti, i penaliz zwer Tigers. 55 minit, Bosco ti'n kapab double zot lavans ler Malgas Felestine i fini bat keeper Hervé Louis, i pou tro tarde ek sa boul, i regrete li menm. 1 minit pli tar, Malgas Felestine ankor pou aranz son fot ler i fer en gran shot lo keeper Louis, keeper Louis pou montre li son kapasite vey dan gol. Sa lekip sorti Anse Boileau ti resi vwar sa gol egalizasyon dan 70yenm minit, ler Malgas Andria i fer en monte solo e bat keeper Tirant pour la premye fwa dan sa rankont. 5 minit de tan perdi, keksoz ti al en pti git an deor kontrol, ler ki asistan coach Tigers, Naiken, ti pe proteste en lanmen ki ti annan dan kare penalti, e premye zofisye an konsiltasyon e katriyenm zofisye ti donn coach Naiken en kart rouz akoz langaz ki ti pe servi. Zis avan souflet final, Malgas Andria i fer zoli cross dan kare, me latet Calvin Cat i kol avek poto gol. Sa draw i fer Bosco i fini sa sezon dan setyenm pozisyon avek 20 pwen dan 18 match ki zot in zwe. Tigers li i dan senkyenm pozisyon avek 29 pwen, avek en game ki reste pour zot zwe kont Rovers. Premye half performans pa'n alaoter ditou. Nou'n perdi dan game, selman par kont dezyenm half nou'n koz ek zwer dan vestyer, nou de coach Dan. E manrmay in ekoute. Par kont nou kapab war kot nou kapab fer en bon prestasyon dezyenm half, me selman referee tro gat foutbol Sesel menm. Penalti, i donn nou zwer en kart zonn, i pa ater pour en penalti, apre i donn nou zwer en kart zonn. I pa akseptab en keksoz koumsa ankor la, dernyen er, foutbol entans, en boug i ouver son lebra dan kare penalti, en fran penalti, i dir non, napa penalti. Pa pou kapab kontinyen foutbol koumsa menm. Se sanmenm sa nou fer foutbol pa pas devan, akoz sanmenm sa bann keksoz koumsa. Pa akseptab ditou, menm. La Tigers, se zot se dernyen game la ki zot pou zwe Sanmdi, ki mannyer zot pe al pran sa lapros? Well, nou pe vin parey, sa game ki la, nou vini pour enjoy nou. Nou annan de game ki reste, nou fini konsolid nou plas dan game. So, nou pa dan lig, so nou pa fatig nou ek sa, nou vini nou enjoy foutbol. Nou vin rod en viktwar pour nou fini lasezon avek. Nou konnen dan dernyen minit zwe, ou'n ganny kart rouz, en pe ou reaksyon la? Mon abitye ek sa. I annan en match ki'n zwe ozordi, en match Championship ant Dynamo avek PLS. Annefe, ti zot dernyen match Championship ozordi, se PLMS ki sorti pli byen, i bat 2 lo 0. E demen i annan en match lo progranm, sa pou konmanse 6 er edmi, en match Absa Premier League, e i ant Saint Louis ek Real Maldives, sa match pou zwe lo Stad Linite. Demen lo Beach Soccer Arena osi pou annan aksyon, i annan de match, tou pou konmans 6 er kot Glacis pou rankontre Equator. Apre, match ki ekspekte konmanse 7 er en kar, i match ant Sorry ek La Buse. E in osi annan de match volleyball ki'n zwe lo Palais des Sports. Zonm premye divizyon ant Neo Boys ek Beau Vallon ki'n zwe lo court A, in al dan faver Neo Boys, i bat 3 lo 0. E lo court B, ti match Survival ek Airwaves pour bann zonm dezyenm divizyon, Survival i fer viktwar 3 lo 1. E la ki nou bilten i terminen, ti en plezir pour avek ou. Orevwar.